Buongiorno a tutti, oggi prepareremo bella torta di mele fatta in casa, è semplice. Ai voi hanno appoggiato il silo di Nama, ad riempirgli una pecina di legata, ad appoggiamo checchica. Mi checchica ad anni, è per voi, è perché. Torta di mele, è perché. Appoggiamo le monade per la scicana tra vecchia. Ingrediente della ricetta. 300 g di farina. Pampit gram tunsia. 4 uovo. Bitter hatara. 300 g di burro. Gram tunsia butter. 300 g zucchero. Sini gram tunsia. Un bustino lievito per dolce. Make a baking powder, api vanilla pavichi karanne, meke tiyenawa me kiyanne vanilla tekka tamai me baking powder eka tiyenne. Eka nisa api vanilla wenama pavichi karanne, dekama ekata tiyeneka tamai pavichi karanne. E 4 mela. Apple gedi 4ak ganna. Api dan issala me vidiyata apple gedi potta iwat karagam. Peeler ekak nam. Fa due tagli diversi, così, e cubetti. Nella pia e per che che dia, mi ho che podiete capagatta, anche di tu non mi vediete capagantino, devi dire che tu. Uova. Pistellam, bittere. Tutto a quattro uova, intero. Bittere, hataram, kadagan. Trecento gram di zucchero. E cata gram tunsi yak sini cata paraganna bitter e cata. Per 4-5 minuti. A fin me bitterai, sini e cai me magie vinadi, hatarakitara bitter aganna. Un bustino lievito gli metto un intero, eh. Me baking powder mese handeng eka kape paam pitiyekata ekathu karala api hala ganno. Aggiunge tutta 300 g di farina e lievito. Api den baking powder ekka hala gattu pitiyeka kerima me bittere sini misrunayata ekathu karaganna. Ekathu karala minita beat karamu mokada naththam visi wenama visi wenna puluwan e hinda me widiyata minita beat karaganna. 300 g di burro sciolto. Api dai ekatama me ape butter ekak tiyenne me kiyanne eliye fridge eke api tiyala pay baayita wage kalin aran tiyenne den tiya biye vela wage tiyenne e bitter misrune ekama api eka ekathu karanawa tikit ekkama me vidiyata beat karaganna man hitanne walata aluth kramayak wei samanya api sini බටර් මේ බීට් කරලා තමයි බිත්තර එකතු කරලා හින් හදන්නේ මේ මේ කලුත් ක්‍රමයක් වෙයි මේ විදිහට හදලා බලන්නකො ගොඩක් හොඳට එනවා බලමු කොහොමද ඒ පොඩි ලැත්තේ අපි දැන් කිරි ටිකක් එකතු කරනවා ඔයගොල්ලෝ බර්බර් බීදීනේ ඒක සොෆ්ට් වෙන්න අපි කේක් එකට මේ කිරි කියන්නේ ෆ්‍රෙෂ් කිරි හරියම නැත්තම් මිල්ක් පවුඩර් ටිකක් වතුරට දිය කරලා මත් ගොඩක් එකතු කරගන්න පුළුවන් එතන අපි ලොකු තේ හැන්දෙන් දෙකක් විතර අරගෙන තියෙන කිරිනේ අපි වෙනම වැනිලා දාන්නේ නැහැ මොකද අපි බේකින් පවුඩර් එක ඒක වැනිලාත් එක්කලා තමයි මේකට එන ඒ පැකට් එකේ එහෙම එන්නේ ඒ නිසා අපි මේ දෙකම එකට තියෙන පැකට් එකක් තමයි දාලා තියෙන්නේ අජුන්ජු කුලද මේලේ කුබෙට්ටි
දැන් අපි ඒකට අපි අර කපාගත්ත පොඩි කෑලි වලට ඇපල් ගෙඩිය ඒක එකතු කරගන්නවා බිත්තරේ මිශ්‍රණ බිත්තර පාන් පිටි එසීනි බටර් මිශ්‍රණයට Prendiamo un po' di burro, spalmiamo bene. Api butter ti caccaragene, mi evi dieta, tetieta, gaga. Farina. Api butter gaga tu trecata, mi evi dieta pampiti, mi evi dieta pampiti tica, mi evi dieta tetieta, gaga. E tu le cake che chiane elevene, bacon a quasi, le siete galavile, non apito, mi evi dieta mi, pena dopo la trecata. Butter gala e cotta pampititica tavolagano. Sta tutto lì dentro. Denga piti mischiani api, butter gala, piti tavolagatu, tre cotta, mi vedete, dagan. දැන් අපේ කේක් මිශ්‍රණය උඩට මේ විදිහට අපි පෙති කපා ගත්තු ඇපල් ටික මේ විදිහට තවර ගන්න මේ අතුර අතුර ගන්න මේ විදිහට තමයි අපි කපා ගත්තු ඇපල් ටික කේක් මිශ්‍රණය උඩට දාලා තියෙන්නේ zucchero sopra aggiungiamo un po' di zucchero sopra මේ විදිහට සීනි පොඩ්ඩක් මේකට උඩින් ඉහා ගන්න ඔකේ Adesso andiamo a infornare. Then apriamo make a ghila bakeran. Avan nekardan. 180 gradi per 20-25 minuti. E così a suo cuscinate, minadi apicali, minadi in pahala pitrami avan nekarat carantino. Minadi visakitra. Visakisipa. Visipaha quitra apiella balma, avan nekin avan nekravenasin api. Canavisipaha quagge. Lascio api balmo come di chila visipaha. Adesso sarà pronto. Dai minadi, issa che ti apri che si fa a pittare ghia. Mi apri che. Così. Oh, mamma mia. Che torta che ragazzi. Bellissimo, eh? È buono, sarà so, buono. Peccato che è villatino. Allora, mettiamo un po' di zucchero velo. Come morbido. Morbidissimo. Soft peccato che è villatino, eh? Che bello! Mamma mia, che bello! Va. Pena dopo la nozione, mi è parlato di Vediamo ancora un po' di zucchero velo. Così. Mettimi ai cinzini a fidarmi, mi vedete? Adesso assaggio io. Ancora un pezzo. Che... Va bene. Ci vediamo alla prossima.